Under surveillance. Ini ang istorya kapag kamo ni Daniel. Check this out. Pakalipas kan 5 taon, bigla takang nahiling sa kahalwen ng panahon, garon ako maaning daing pundo ka internet, hanapong kaduman sa Facebook, susipin number mo kaya dai ko man lang na i-phone book. Kung by the book ang basihan sa teorya kan pagkamuot niya tatanuha daw, pwede tabing magapot sa naudlot na destiny. Ginusto mi daw ini dai kaya nga ni duman, gusto ko na magpipermi. An masabatan ka sa paglaog mo sa trabaho, nakaduko ka ning biyo, sulakaw mo sa tinampo, labo mo mani no, garo supog ka sa kuya, basta an aram ko dai ka man sa kusuya. Uni ako si mungon niya nagahalat, dawa na sabihon na nadain ako sapat, maski man ako puyat, asin halat ang payat, bako man araw kiraya na permisa ng burat. Sa tuyang imuklat mga mata sa pagkapiro, maplano takad to na si congressman ang ninong duman i-start, kung sa ina matunino kung dailang sana naragbas sa tong mga paglaom. Ini gayud ang hamon na dapat malampasan, dawa kontrahon ako kansi mong mga pinsan sa kuyang tatagasan, huri man papaspasan, nagaasan sa simbang kitang duwa mabasbasan. Ano man daw kaya takita pinagrayo, kadtong panahon na maugma ang lambang saro sa to, dai huhuna-una duman magtatapos, sumanga aldaw nangirita asin pag-iipos. Kung mamara para si Cupido duman sa indong antig panaanan ng puso niya, ngunya na mismo tanganing mapansin sa kong mga sakripisyo, mauyo ka pa man daw dai ka na mapiperwisyo. Tibaad may iba ka na ako tabi tanyo gon luway-luwayon, hingingan dai mo naman yugyugon, garo-arog kang bubon na ini nahuhubas, suluwa sa mata ko dai nanggad makaluwas, dai ikangalas kung ako makasurvive, basta nung kamo itaramang tataramong goodbye, sabay i-cruise ko an muro, sabay tuktok ko sa lano, ang barot ng sinakyan ta sana dai na magtaob. Mayo na kung pake kung ako ang lumubog, tapos ang tugang mo sa kuya minabanog, bakong arog kan sugal may gana sindaog, ang prutas nga ning hilaw kusa lang nahihinog. Pero bago magwakas sasabihin ko na sa imo, hagas lo que hagas donde quiera kibaya. Estoy aquí esperando contigo, pagkamuot ko garuman lang sana antigo.